إلا التي كان قبل الموت يبنيها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وسلم وبارك. أما بعد. عند الخلاف والتنازع الرد للكتاب. Ektelaf fosad yáto bohosa bohosir mouzure Kuran oddo sunnar mikká firon, mani Allah taalar kitab oddo Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnator torof hawala goron. Zara ektelafi mouzur babote sunnote Rosul oddo Allah taalar kitab loi faisala gore, tara óilde ahale elom, yani ulama keram ókkol. Etolla bóli ektelafi mosalare ahale elom ókkolor hañse loi za foribo. Zeéñtte Kuran adde sunnar hókumor babote ektelaf foida óibo, éñtte Kuran sunnar babote kabele etemad, insafgar adde dindar alem ókkolor hañse yíanore hawala gora foribo. Ektelaf oddo bohosor babote yían óilde usul. Am bafe musolmanolla Kitabullah, sunnote Rosul ar ulama keramor hañse zon zoruri, zarare balai, fozilot ar khair ha hissate goba diya giye, zeéñtte ektelaf foida óibo, éñtte adob oddo akhlak olaun zoruri. Husne huluk goron am bafe asan, kintu ektelafor somot yíanor uore amol goron beci muckil ói zagói. Munafik ólor halot óilde, tara zeéñtte hoijja fosad gore, éñtte misá hotá hoó, añára Allah taalar hañse nafakittu fana sai. Nafaki eén ekkán naforotte hasolot ki bóli hoilé, tara zeéñtte bohos gore, éñtte misá hotá hoó, kintu mumin ól endilla nogoré, muttaki mumin guccádde kúci, hár halotot hañsá hotá hoó. Etolla ektelafor somot hár kisimma adob akhlak olaun zoruri. Zeéñtte añára ektelaf goijjúm, éñtte adob akhlakor sáte hotá hoiyúm. Ar husne hulukore añárar uore wajib bana loiyúm. Ektelafor babote kissú adob kaida zikir gora zar. Foila adob óilde, ektelafor somot ek hotár kíyal rakón zoruri ki bóli hoilé, iín beggún sirif Allah taalalla hás, nizor rai loi taassubi nogoron. Kiyólla ektelafor asól moksud óilde Allah taalar hókum ki híyan zanon. Aññí Allah taalar rezabondi sai, akerot sai, tóile hókkan añárar dilor tomonna mozin ók yáto noók mani lon zoruri. Kiyólla bóli, bazumotta córiyotor hókum oddo mouzugan muhkam ó, mani lazimi hókum yáto lazimi mouzu ó, ziyán añáráttu fosón nolage. Etolla bóli adob óilde, hamma nobode sirif Allah taalar razi kúcilla rayor babote sókti dó taassubi nogoron zoruri, yían ekkán ahám mouzu. Dui lombor adob óilde ektelafor somot normi suluk goron. أثناء الخصومة اللين في القول. Zeén niki Allah subhanahu wa taala ercad formar, وقولوا للناس حسنا. Mani, ar tuáñra maincór sáñte cúndor hotá hoó. Imam Kurtubi rahimahullah tar tofsirot ekkán lotifa hotá hoiyé dé, tamam maincór sáñte normi suluk goron ar háñci kúci mulakat goron. Sai íte nekkar ók yáto bodkar ók, sunni ók yáto bedaati ók, kintu mudahanot sára, mani tar hóraf hamor uore razi ón sára, ar eén hotá sára, ziyánor zoriya híte guman goré dé ki one tar rayor uore razi asó. Hókor uore kayem táki akhlake hásanare dehá foribó. Kiyólla bóli Allah taala Hozorot Musa dó Harun alaihimassalamore hoiyé dé, فقولا له قولا لينا. Tuáñra tar sáñte norom norom hotá hoó, mani Feraunor sáñte normi suluk goró. Allah taala Musa dó Harun alaihimassalamore Feraunor sáñte normi suluk goronor hókum goijjé. Tóile honó tokrir goróiya dé nosiyot goróiya, yáto zará afosor mazé ektelaf gorér, Musa dó Harun alaihimassalamottú maró beétor noó. Ar hóraf amol goróiya ókkolor bútore honíkka Feraunottu baró bicí hóraf noó. Kintu yár baade yó Allah taala tar sáñte normi suluk goronor hókum goijjé. Talha ibne Umar rodiyallahu taala anhu hoiyé dé, aññí Atare hoiyí dé, añár hañsé boóut dhoilla manúic ókkol joma ó, kintu añár bútore sókti asé dé ítalla bóli aññí taráre kissú sókto dó dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoófili. Éttot Ata rodiyallahu anhu añáre hoiyé dé, one índilla nogoijjó, kiyólla bóli Allah subhanahu wa taala ercad goijjé dé, tuáñra maincór sáñte aula torika loi hotá hoó. Tin lombor adob óilde oinno maincór babote bála kíyal rakón, ar tar hotár aula tofsil gorón. Hók ziyán asé híyan becók hók, ar batel becók batel. Honó ekzon maincór mudakhalat edde rai, hé manúic íbar cóksi mudakhalat edde rai hísabe cúmar gora zaibou. Ar honíkkar golti mudahálator doraiyór babote añára buzí loiyúm dé ki tar honó uzor accíl. Yián ekkán ahám mouzu. Hósne zon zodi onoré nuksanir amna-sámne goré, tar baade yó ki one tar uore hósne zon rakíba? Kintu hañ, ze mudahálator dorai sóiyi noó, yáto goltittú háli noó, becók híyan golti. Kintu óit fare dé ki, tar hañsé yiánor babote eén honó buz yáto rai asé, yáto hotá yián eén honó tomonna loi hoiyé, yáto tar hañsé híyanor babote eén honó notija asé, ziyáne búl onór baade yó onor híyaloré bodolai ekkán bála híyal aní dibou. Tóile golti híyan becók golti hísafe tákibou, ar musúlmanor babote onor hósne zon ó baki tákilo. 4 lombor adob óilde, ektelaf soledde cómot dhoóñr gorí abas nogorón. Mani yián eén ekkán hásolot ziyán mozbut eddo sáf sutóra rakón zoruri. Aññí nize yó e hásolotor becá-becí muhtáj bóli guman gorí. Kúlasa hotá óilde, ektelafór cómot abasoré dhoóñr nogorón óilde adob. Zeén niki Allah subhanahu wa taala ercád formar, واقصد في مشيك واغضض من صوتك. Mani, one onor solafirar mazé dormiyani goró, ar nizor awasoré niso goró. Yárbaade Allah tabarak wa taala boro awasor nafosóndor hotá boyan gorí hoódde, قال: إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Becók awas ókkolor bútore bicí nafosóndor awas óilde gadár awas. E hotálla boro awas adobor bútore noó, hók nizor taakot adde dolil, etminan ar normir zoriya sáf ar zahér. Fólana fólana mosala indilla óit fare, e hotá hoónor honó surot nái. Añára zeddúr fari hók mouzure adobor sáñte boyan goijjúm. Fítrot hísafe e tamám adob ókkolóre jari gorón zoruri, taáke nizor nofsóre yó iín mutabek banai fari. Cáyod foóila bar golti goijjúm, dusára bar golti goijjúm. Ar iínor elaj oddo adobor mikká muúntu acá foribóu. E hotálla nizollá yó e tamám zoruri adob ókkol ahám bóli buzí. 5 lombor adob óilde, soledde ar mutobar ektelaf ókkolór babote ekzon arekzonor hañsé e hotá ekrar gorón ki bóli hoilé, hañ, tuñí e nozoriya gín etebaror layek, zodiyó aññí yíanor mukálef. Kintu onor nozoriya zodi sóiyi ó, tóile añár nozoriya ki batel? E zagat adob óilde, aññí ziyán hoóir yían batel noó, kintu aññí guman gorí dé ki añár nozoriya onor nozoriyattú baró bála, mani etebaror layek. Kintu añár nozoriya sóiyi ar onor nozoriya batel, e hotá hoón adobor bútottu noó. E hotálla soledde ektelaf ókkolór babote añárattí ekzon arekzonor nozoriyaré ekrar gorá foribóu, yían óilde adob. Imam Yunus As-Sadafi rahimahullah ye hoódde, onorá e hotágin fúni rakó ki bóli hoilé, aññí Imam Cafi'i rahimahullahtú baró bicí boro honó akolmon manúic nodehí. Tañír sáñte ekkán mosálar babote aññí ektelaf goijjí, yárbaade añára juda ói giyí goi. Yárbaade dusára bar mulakat goijjí dé eñtte tañí añár hát dóri félaiyé. Yárbaade hoódde, ó Abu Musa, yían ki háñsa hotá noó né? Ki bóli hoilé, añára ekzon arekzon loi bái bái, añára ekzon arekzonor sáñti. Zodiyó dui ekkán mosálar mazé ektelaf gorí, iín añárar taallukor mazé honó kisimma nuksan gorí nofaríbou. Imam Zahabi rahimahullah ye hoiyé dé, yían ekzon manúic kamel akol ar mahér foki ónor dolil, munzirin ól hámica ektelaf gorát táke. Añára e fañs kisimma adobor uore zeddúr fari amól goríbar kucíc goijjúm, iín loi nizoré cúndor goijjúm, iínor uore solibár kucíc goijjúm. Añára Allah taalar hañsé dua gorí, taáke tañí añáráre tañír etteba gorónor toufik douk. Amin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.